ras mejuah-juah man kerina perpulungen kekelengen kami. Man bandu kam apai pe la erbahan, si tetap banci bergabung ras kami i bas channel YouTube enda. Tuhan Dibata si masu-masu kam, penyertaan Tuhan dan damai sejahtera tetap nemani kerina kegeluhenta. Mari kekelengen kami, paksana kita lako banci sipakeken waktuta, lako banci kita ngerenungken Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Sipindo lebe gegeh man Tuhan, gelah erlayas Kata enda baik i bas kami nehkenca, bage pe i bas kita ngaloken dingen makekenca i bas kegeluhenta. Sipesikap ukurta, ertoto kita. Ajari kami tetap, Tuhan, ngerenungken, nuriken, ndalanken KataNdu. Kerina kata kerna Kam, o Tuhan, harus kami iterangi salu Kesah Si Badia, si mimpin kerina pengangkan ras kegeluhen kami. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan. Mari sioge si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda erpalasken Kuan-kuanen pasal 3 ayat 19 seh ku bas ayat 22. Bagenda katana, Tuhan jadiken doni enda alu kepentarenNa. Alu kebeluhenNa itamakenNa langit i bas inganna. Alu pemetehNa ibahanNa maler lau mbelin, bage me embun si mereken udan ku doni enda. Erkiteken si e, o anakku, ola kal sirangi kepentaren ras pemeteh, ola pulahi pe. E kap si mereken kegeluhen, kegeluhen si senang dingen dame man bandu. Cibarendam erpalasken Kuan-kuanen pasal 3 ayat 19 seh ku bas ayat 22. Janah si menjadi tema i bas minggu enda kekelengen kami, e me kapen kepentaren mereken kegeluhen. I bas kita ngaloken kata enda, sada hal lebe si menjadi perenungen si mbages man banta, e me kapen kerina tinepa Dibata ras kerina si ijadikenNa i bas doni enda, Tuhan menjadikan dengan baik dan sempurna. I bas Ia njadiken sinasana e, ras i bas Ia mbereken sada kepercayaen man banta, emkapen manusia dipercayaken Dibata guna njagai merawat kerina si enggo ijadiken Dibata e. Berarti kita dijadiken Tuhan sebagai aronNa, temanNa, lako banci radu ras melihat tujuan dan visi dan misi Allah ketika Dia menjadikan segala sesuatu yang ada di dunia ini. Kekelengen kami, perlu sipergermetken ka tole. Luar biasa kal kepeken kedudukenta di mata Tuhan. Buai-buai tinepa Dibata, tapi manusia kepercayaan Tuhan. La palah lebe kepercayaan Dibata. Adi kita nggeluh i bas doni enda, kita menjadi kepercayaan, baik i bas dahinta, bage ka pe i bas perusahaan i ja kita erdahin, i ja pa pe kita menjadi kepercayaan bos misalna kita, meriah kal ukurta. Malem kal ateta. Tapi lebih daripada itu kekelengen kami, arah bahan perpulungen jabu-jabu enda, kita menjadi kepercayaan Dibata lako banci kerina keberlangsungen tinepa Dibata si enggo ijadikenNa arah pemeteh ras kepentaren e, iberekenNa tanggung jawab man banta. Jagai, usahai, rawat, pekenakenna kerina si enggo ijadiken Dibata e. Enda sada pernyataan si wajib sirenungken alu mbages. Siapa kita di mata Tuhan? Bagaimana Tuhan memberikan tugas kepada kita? E makana enda perlu sirespon erkite-kiteken adi sioge Masmur pasal 24 ayat 1. Jelas kal i je ituriken doni ras kerina isina Dibata empuna. Sementara kita ada di dunia ini, Kita harus mengerti kehendak ras keinginen pemilik doni enda ras kerina isina selaku kalak si ipercayaken Tuhan. E maka ngenen si enda me kai si terjadi rikutken si enggo ijadiken Dibata mehuli e. Mungkin kita bisa melirik ke sebelah kanan, kiri, muka, belakang tentang lingkungan. Krisis lingkungan terjadi. Krisis lingkungan enda adina selama tahun 2022, Kreatif Merawat Lingkungan enggo igaungken. Banyak sekali krisis lingkungan terjadi akibat ulah manusia. Contohna, i sekitar Pulau Jawa enda, tahun 2014, Jakarta kena serangan banjir yang begitu dahsyat. I jah i je mampet erkiteken buena sampah si enda ibuang ku kali, si erbahanca aliran air tidak bisa mengalir sebagaimana mestinya. Jakarta dilanda banjir ras si debanna. Tapi kekelengen kami, ngenden si enda melihat situasi yang ada, kembali igaungken kata Dibata enda, gelah kita kerina memiliki kepentaren, gelah kita sebagai orang yang Tuhan percayaken, lako banci ndalanken kegeluhen i doni enda, tanggung jawab kita ngaloken perintah Tuhan e tentu mbelin. E maka masuk kita ku bas perikopta enda. Sada hal lebe si iingetken, sada hal lebe si ipersingeti i jenda, Kitab Kuan-kuanen, tah pe Amsal. Kitab Kuan-kuanen enda melala kal jenda ipepulung kerna hikmat ataupun kepentaren ras pengajaren man si ngoge kata enda ndatken pemeteh ntah pe pemahamen si payo. Jadi pemahamen si payo enda menuntun kegeluhen si ngogesa agar hidup bijaksana di hadapan Tuhan. Janah pe ikataken i jenda, i bas Kitab Kuan-kuanen pasal 1 ayat 7, jelas ibabai kita. Guna ndatken pemeteh e, dasar satu-satunya yang harus kita miliki adalah erkemalangen man Tuhan. Jadi i jenda kita ibabai uga kegeluhen erkemalangen man Dibata, gelah dat kita pemeteh si payo. Biak erkemalangen man Tuhan e, la banci lang erbahanca kita reh pentarna, reh payona perbahanenta i bas kegeluhenta, semakin bijak kita makeken kerina pemere Tuhan i bas kegeluhenta. E maka masuk kita ku bas perikopta enda ketika kita memahami kerna kepentaren Dibata, harus lebe jelas pengakun e i bas dirita. Engkai maka bage ning kami, si idah cara Dibata begitu berhikmat dan sangat bijaksana, menempatken kerina si lit i bas langit, si lit i bas lau, daraten kerina, sempurna adanya, kerina itempatkenna rikutken uga ia sebagai desain nandangi doni enda yang cukup mantap sempurna, la lit si man pandangen. Kerina enda dari awal penciptaan adi sinen i bas kitab Kejadian, semua yang Tuhan jadikan atas segala karyanya sendiri diawali dengan kepentaren Dibata. E maka i bas kata enda, tentu ibabai kita melihat kembali bagaimana Tuhan menjadikan sinasana dengan rancangannya terhadap dunia adalah erpalasken kepentaren Dibata e. Kerina si ijadikenNa, kai guna matawari, kai guna bulan, kai guna kerina sampai yang terkecil pun Dia jadikan, kerina lit manfaatna untuk kehidupan di dunia ini. Enda me kita erlajar terus. Kita tidak boleh berhenti untuk stop belajar tentang memahami kehendak Tuhan i bas kegeluhenta. Kita terus perlu belajar, gelah banci kepentaren Dibata e si respon, si pakeken, lako paham kita makeken kepentaren e, gua sura-sura Dibata bage si pakeken, gelah ulah Gelah ula salah ulah, gelah ula salah pencibalkenta kerna kepentarenta, lako banci nggeluh i bas doni enda. Selalu kita butuh belajar, kekelengen kami. Alu bage, kekelengen kami, adi sioge i bas ayat 21 seh ku bas ayat 22. I jenda nuratken kerna uga pentingna kal kepentaren ras pemeteh Dibata e harus lit bas kita. La banci kepentaren doni enda menjamin keberlangsungan kegeluhen i bas doni enda si pakeken. Tapi dasarna kepentaren Dibata e harus sialoken, harus sieteh, gelah banci i bas kita erpemeteh arah kepentaren si lit i bas kita, banci mereken dampak ras makna si mehuli guna banci sipakeken i bas kegeluhenta. Enda me si ituriken i bas ayat 21 seh ku bas ayat 22. Alu bage, i bas kita makeken kepentaren e i bas mereken kegeluhen si payo i bas kegeluhenta, la banci lang maka untung kal ngenca dat kita adi kita makeken kepentaren alu payo i bas kita ndalani kerina kegeluhen, untung ngenca dat kita. Kai untungna? Adi kita makeken kepentaren Dibata, kita digiring untuk melihat apa yang Tuhan jadikan dan kai gunana man banta, si rawat, si jaga, si lestariken, alu bage gunana, manfaatna, ku kita ka nge, ku bas kegeluhenta, sebab kita ras tinepa Dibata si deban selalu saling berkaitan. Lit gunana. Kita nggeluh i bas doni enda la banci kita mengabaikan kai si enggo ijadiken Dibata e bas doni enda. Ula siakap sepele, adi la kita perlu la diateta, adi la kita perlu kita tidak peduli terhadap apa yang terjadi terhadap lingkungan kita. E me labo bas kutaku, e me bas kuta kalak ka. Di mana pun kita berada selaku kalak si erkemalangen man Tuhan, berdampaklah kita mendukung kai si isura-suraken Dibata lako banci sidalanken i bas kegeluhenta kerina. Engkai maka enda penting kepentaren Dibata, kekelengen kami? Erkite-kiteken adi sioge mulihi ayat 14 sampai 18, jelas kal katakenna, adi kalak ndatken kepentaren ntah pe ngikutken, bahkan ngaloken, ndalanken kepentaren Dibata i bas kegeluhenta, untungna man banta belinen ergana asangken pirak ras emas. Tidak bisa dinilai harganya, begitu besar bermanfaat i bas kegeluhenta i bas doni enda. I bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, sada hal si perlu sirenungken, kekelengen kami. Tandana kam ras aku lit bas kita tempas Dibata e, tandana bas kam ras aku lit kepentaren dingen pemeteh Dibata e, la banci lang kita kerina i bas dahinta, i bas kegeluhenta, tetaplah sipelimbarui pendahin si payo si banci silakoken. Em tandana kita tempas Dibata. Apa buktinya hikmat yang Tuhan ajarkan itu kepada kita lit nyata i bas kegeluhenta? Kita mesikel membenahi diri kita. Kita mesikel peduli terhadap lingkungan tinepa Dibata. Kita selalu giat ikut serta muat bagin lako banci pekena-kena tinepa Dibata enda. E tandana kita lit bas kita tempas Dibata ras kepentaren Dibata e si negu-negu kita. Bage ka pe perenungen si peduaken, kekelengen kami. Tema kepentaren mereken kegeluhen. Enda ertina la banci lang kalak si pentar e, semua diawali erkiteken erkemalangen man Tuhan. Kalak si erkemalangen man Tuhan, idalankenna sura-sura Dibata i bas geluhna. Alu bage, i bas kita ngerenungken Kata Dibata si menjadi perpulungen jabu-jabu enda, harus tetap lit tekad i bas kita. Ini bahan sebagai evaluasi pencanangen pelayanan 2022. Tapi evaluasi gunana labo berhenti, tapi melanjutkan dan teruskan si enggo silakoken kita guna mendukung pelayanan gerejanta GBKP si ikelengi kita enda. E maka lit dua si menjadi bahan diskusinta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabunta si pemena iogeken kami man banta. Turiken pengangkanta kerna tema renungen PJJ enda. Pengangkanta arah tema enda tentuna, kekelengen kami. Sadar sesadar-sadarnya kita sebagai manusia, kita memiliki keterbatasan. Labo kita sempurna sada pe. Karena kita memiliki keterbatasan, tapi kita butuh hikmat kepentaren si rehna i bas Dibata nari, enda njemba kita kerina arah tema enda, gelah kita erkemalangenlah man Tuhan. I bas kita erkemalangen man Tuhan, enda bena-benana ndatken pemeteh kita si rehna i bas Dibata nari, janah pemeteh enda me si pakeken i bas kita ncibalken perukuren perbahanen ras kegeluhenta i bas doni enda. Si peduaken, kai banci silakoken guna mpekena-kena lau, enda me jadi komitmen ras aksi PJJ-nta enda. Mpekena-kena lau e tentu secara teknologi pe banci mendukung kita untuk menyelamatkan keberadaan air. Tapi mpekena-kena lau enda pe sada hal si itekanken man banta. Lau si bersih e, si alami e, ula erkite-kiteken salah ulah manusia lanai pagi lit si jumpai japa pe. Tapi i bas mpekena-kena lau, tentu lahan penghijauan e cukup penting kal si lestariken i bas kegeluhenta. Selain e pe, banci ka kita mempergunakan air itu jangan boros. Artina, tepat gunalah si ban pemakaian air, bage ka pe lahan penghijauan ndai, sebab arah akar-akar tanaman e salah sada fasilitas si lit i bas taneh guna menyimpan air. Alu bage kekelengen kami, selanjutna kari banci terusken i bas perpulungen jabu-jabuta, lengkapi penungkunen enda. Enda hanya sebagai acuan guna perlu ilengkapi arah kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu. Tetap semangat perpulungen, salam sehat, salam sejahtera, Tuhan memberkati. Ertoto kita. Ajari kami tetap ngergaken kai si enggo berekenNdu man kami, Tuhan. Kepentaren kami ibenai alu kami erkemalangen man baNdu. Inget kami, Kam pe menaken segala sesuatu dengan hikmat. Hikmat sorgawi si nusur bas kami gelah e Kam asam kami, lako banci kami ngayuken kataNdu si seh man kami, i bas kami ngikuti perpulungen jabu-jabu kami. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amen.